Ʒini maa ʒini ka n taala. N ku yɛn yɛli ni biɛɣu ŋɔ leei ka n taai lahibali shɛli ni sa ʒiya. O yuli m-booni Mister Mubarak. Oh, Mister Mubarak. Mister Dawuni, o bi chaŋ retirement? O chaŋ vuhim. O mi ni chaŋ retirement maa ma polo di niŋya. To. Yɛlimaŋli. Zuɣu Mister Mubarak ka n bɔri ni n zaŋ zali o zaani ka o lihiri tuma maa ni di yɛlli kam. Domin ni lihi o CV maa ka di viɛli shɛm maa, woi, o bɔhi karachinim ŋɔ, m bi lahi nya ŋun CV ni tooi viɛli ka o dini maa, di yi pa ni ti niŋ saha maa, so CV ku lahi tooi viɛli lala nimmohi yɛltɔɣa ka yɛra. Din lee beni nyɛla o ni yɛn bela yili ŋɔ ni. Oo, ti mini o yɛn laɣim beni. Ɛhɛn, o ni yɛn benimi. Ka ti na bɔri biɛhigu shee. Ai, ŋun tooi ku beni gba. Lala. Ya du kuma beni. Di zuɣu di ku lan di wahala bo du. Ma saawara ŋuna din bi chɛ shɛli. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Mr. Mubarak, mama. N ku lan puhi ma. Ai, Abba, Dagbaŋ mi ya ni yɛltɔɣa kalinsi nyɛ a yɛn be wula. Ai, gaafara, Mr. Mubarak, ʒini ma. Abba, eh, oi, di suhu paligiya di ka saha ka di niŋ ma nyaɣisim. Oi, n gba ni ku nyu maa, di ŋmanila o pun tumda ti tuma maa ni. O lu n-zahindi, eh, ka a sahi. Hello. Hajiya. Hajiya. Ai, wula. Hajiya. Abba, ka wula suli ka a Eh? Ka n ku maalo ha ti paai ka ku mi hani. Eh? Wula lo ka a yɛn niŋ? Ah, a lahi ʒiya a ŋɔ laa ka bɛ niŋ bɛ bɔri paɣa bee laa ka bɛ niŋdi a noya? Bɔɣu sa kpahi ka a niŋ shɛm maa. N tiɛha nyin ŋɔ nyin ku kala saha zaŋ ti mani biɛla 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 niŋ ŋɔ biɛla niŋ ŋɔ biɛla niŋ ŋɔ saha biɛlifu ko kani zaŋ ti ma m mina sunsuuni. Wula ka yɛn niŋ di je suli? Bɔzuɣu ka n ku je suli? Abba Hajiya, a lahi zaŋla a maŋ lɛbi bia. Eh, Abba, a mi ni binshɛɣu kam malila di saha. Eh? Di lahi yaɣi pam. A yi yɛri lala, di ka viɛlli. A tɛha ni bihi maa di ku be gala. Eh, a kpahirila so. N gba bi yuri mi. Di muɣisi ka n yaɣi di zuɣu ka n gba fabili maa. Tɔ di pa taali. M mi ni binshɛɣu kam malila saha, amaa yuŋ ŋɔ ŋuna n ku yɛn bola di saha taa. N chaŋla tuma ni ka labi. Tɔ. Bee wula? O chaŋ ka kana. O zuŋɔ ŋun gba yɛn taɣila bindiri parigu. Lala? A ni kuli di ma fiila shɛli maa, di ŋmaai di kpini lumi. Naa ni labisina. Amii. N tiɛha ni yuli ti name list maa ni n nyɛ Mister Sharif as a marketing manager tiɛha mi na bi baŋ o nyɛ so. Yeah, manager, mani n-nyɛ Mister Sharif maa. Okay. N lahi nyɛ Itisam as a secretary. N nyɛ Atika. So ana ka bɛ sa start bɛ leave. Bɛ sa start bɛ leave. Bɛ zaɣ bɔbigu yaɣi. Bɛ niriba ayi n-nyɛ ba. N-nyɛ Aziz into brackets Onga. Ka kaɣili manager man m-bɔŋɔ doo dede. Inshallah. Wow. N tɛhiri bɛ ni nyini n take care of the workshop maa. Mani mani. Mani baya. Oh wow, great, great. Right, oho. To alaafee n tɛha ni ku kana n nya ka di ŋmanila company maa tuma maa dii bi ne. To, m mi bɔrila ti ni yɛn doli so shɛli ka di nyɛ naba zani ka chɛ kpihi di dara ka daa maa chani viɛnyɛla. To di bi tu ka di chani viɛnyɛla ka kɔmpini ŋɔ di bi chani tooni ka sambanni nim ban lee mali li diri anfaani. A yi kana ti yuli, advert n-yɛn che ka company ŋɔ maa ka di chaŋ tooni. N yɛrila molo nima zaŋ chaŋ TV stations ni radio stations zaa. A gbaaya di yi ŋmɛ n-naai din tu ni ti niŋ shɛm ka company maa chaŋ tooni. N tɛha ni sani ka ti niŋdi zaa. Di key point kuli nyɛla adverts maa yi be more specially TV stations maa di niŋ important pam. Di zuɣu ni yuli di ninni n tɛha din kuli beni m bala maa. Di zuɣu yi yi mali shɛli bee so yi mali shɛli n tooi yɛli ka n Puhiya pam ka paai. Manager. Mister Sharif. A ni yɛli shɛm maa zaasa ti wumya. Zaa ti gba ni yɛn niŋ shɛm n-sɔŋsi ka company maa chaŋ tooni, ti nyɛla ban yɛn niŋ li. Ti puhiya pam ka paai. Oi, Honourable Onga. Manager. Eh, a nya binshɛɣu m-beni a manager. Mani ŋmɛla yɛtɔɣ shɛli sunya ka bi zɔri so suhukpɛmbo. Ti tuma ŋɔ maa, di ni n-labila nyaaŋa. Yɛri ni n niŋla mujee baaya kaman gbuna la. Bɔzuɣu n-chɛ ka n yɛli la, A yi kana ti lihi ti tuma ŋɔ maa aadalichi karim ni. Aadalichi mi ni kani ŋɔ maa di yɛn nahindi ti mi tam kam. Ka zuŋɔ ka m bɔri leave ni n chaŋ ti kaagi m ma paɣa kpɛma ka yi mɔŋ ma tuma ŋɔ ni. Amaa dalilani ka lala bihi ayi ban ku ka bukaata tuma ŋɔ ni maa ka bɛ bɔri leave yi ti ba mi hali goli muni ka n na ʒi kpe ka bɔri ni tuma maa chaŋ viɛnyɛla, adalichi karinli di bee n-chaŋ. Sokam yɛla o zabiri ti paai salli maa, man ku jɛl o yɛlli tuma ŋɔ ni. Man ti zaa bela kpe, soya din dee yi bi gɔŋ. Naawuni zuɣu ti nya taŋkpɛli tuma ŋɔ ni. Onga. Manager. Eh, Naawuni maa maa soya. Ami. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, yɛma man bɔri kahigibu pam. To. Kahigibu ni be shɛli, yɛtɔɣ shɛŋa beni din maani zaana. Di muɣisami ka a yihina ti yɛli ma bee ka a yihi li yɛli ma. Niriba muɣisi a naan ku yihi yɛli. Amaa a ni yɛli li ka n wum ŋɔ, di viɛli pam. Saha n gba ni baŋ ni yɛn n gbubi n nyaaŋa maa shɛm. Di zuɣu yi zaaha zoomiya suɣu yɛmiya bɔ bɛ ti ba la dabisa ka bɛ chaŋ maa. A saha yi paai ni a chaŋ ti vuhi Naawuni gaafara hali bɛ yi je ni bɛ ti a dabisa ka a chaŋ, amaa ŋɔ nyɛla ŋun yɛn zaŋ n nyɔɣu yo ka di ti a lala dabisa maa ka a chaŋ ti vuhi. Yi wumya bɔ? N wumya maa ni Di zuɣu zoomiya suɣu din kuli beni m-bala. Di zuɣu yi tooi labi office nti pili yi tuma. Maria, ka wula binyɛhiri ka a lan sɔŋ? Ai! Maria! Ɔhɔga. Ninkpara mini di piɛtobila ka yi zaŋ niŋ kum daadaka ni. Manager nyɛ ya chɛli ka ʒiri a nyaɣa. To bisa dawuni ŋuna afa maa manager o daa ku ka buchi tuma ŋɔ. A ni tom viɛli ʒiya shɛm zuɣu a shɛhira a nya o, o ŋmali chimpanzee. Manager! Manager ŋɔ wuhiri ti mi a ni ʒini sama laafia. Amaa di bi tu ni a yi tum niriba ti yaɣi la, di bi viɛla. Tɔ wumiya. Ti mi a ni ʒini sama laafia. Ni to chɛ ti tɔyi. Tɔ karaani ti chaŋ o. Manager. Hello. Hajiya Sara. So da ba lai maa bɔbu nahim ma pam Naawuni zuɣu. Eh, yi ku daali diɛn kaati yi ku daali diɛn kaati m bahi na. A mi network n lee bala bee a phone maa problem bala. Alaafee beni. O, ti mali alaafee. Naawuni zuɣu ka daa maa be wula? Ma di so. Ah, ma ka so yɛn yɛn ni ku tumi pa laɣiri zuɣu. Yi mana. Abba, nyama. Eh. Ai. A ba man yaɣi shiri ŋmari. N nimmoo zaa ka n yɛra maa. A ba shɛli biɛɣuni n gba sa n kpana yi sani maa gba. Ɛɛn. Daɣini daɣini. Bye. Ajiya. Mubarak. Eh, antire. Na, ka tuma be wula. Alaafee biɛni. Na. Di chani viɛnyɛla. Di chani viɛnyɛla ajiya. M-bo. Laa n-ku tu ni nir wumda. Lala. Eh. Mama, inshallah, di ni chani viɛnyɛla. M-bo, a ku kpaŋdi la amaŋ viɛnyɛla. A kpaŋdi amaŋa, amaa lan kpaŋ pahi. Ajiya. Eh. Ka a sahi. To ni chani ti su kom. Laa bi tɔ tɔ. Di ka taali. Zom Naawuni, a ni shiri kuli be biɛhi shɛli ŋɔ maa, musulimbili biɛhigu ka a be maa. Eh? Musulimbili biɛhigu ka a be maa. Ka daa bi mi ni a kuli be shɛm ka n shini a maa. Ni na beni maa zuɣu ka di so a zuɣu maa. A tɛhi ni yi ti lahi kani ka a yɛn be ŋ-ŋɔ maa, a tɛhi ni wula ka di yɛn shɛm bi? Eh? Lihi maa ti zo paɣa Shamsiya. Shikuru ka o chaŋ hal nti naai university maa. Zuŋɔ o yila samban ni. Masters ka o yɛn niŋ maa ka daa di ka a nyuli. Shee gɔɣibu. N vaani binyɛra n nyura ka kaɣi jinjam n nori kɔhira. Amaa m-bɔŋɔ, a ku tooi jili ma. Di kul nyɛla kpai, kpai, kpai kaman a nyintaa n-nyɛ o la. Wula? Eh? Zom Naawuni, lihimi a zuɣu, sakuɣa n-nyɛ a. A bi nyaa yɛri ka o piripiri o maŋ ʒiya, o bɔrimi ka yɛra maa, Bia mi ka a lani yɛn saɣisa, ka a ku ʒini la daba ʒiya na m-bo ʒiya n-wum saɣisigu shɛli o ni mali tira, ka piripiripiripiri a maŋ o ka a yɛn vooi o maa, a mi bi nya. Ma naani kpuɣi ma mi dimli dundɔŋ ŋɔ ni. Din mi chɛ ka a kpuɣi ma dimli maa, a dahin shɛli din viɛla ka m bɔra, ka yɛra ka a zaɣisi wumbu ka kpuɣi ma di dimli maa. Taali bo ka n tum? M pa ninvuɣ biɛɣu, n ka yɛtɔɣ biɛri, n ka taali bebo, ka wula zuɣu ka a nini bi taɣi ma dundɔŋ ŋɔ ni? Ai, zaŋ a yɛla chaŋ ka chɛ ma ni a ba ni yɛra zuɣu kaman yɛra maa, maa mi ma ni kaman bɛ kpahim ma a biɛhigu. Au! M ba, nyɛ a ko n-yɛli nyin yɛli ma, di chɛ ka o yɛri ŋɔ. Hei! Di chɛ a ti yihi a bihi o. Manager. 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 Eh? Oh. It is Sam. Man kpahi ma hali ka di kara. Man mi n-lahi yim. Oh, a yim bi yim biɛni. Ana. Okay, okay. Di niŋya. Ʒiniya. Thank you. Olga. Aja. Alaafee ka n kpɛna maa. N deei lahabali ni n nyɛla malinjɛ palli bɛ Mr. Mubarak. Ka ŋuni n-nyɛ o secretary? Ah, Madam Itisam, ŋuni n-kuli ʒi a tooni maa. Oh, Itisam, n zaa zuɣu ka n kuli kpɛna office ŋɔ. Nyini n-nyɛ Mr. Mubarak secretary bɛ malinjɛ palli maa. To n kpɛm ni ni n ti pɔhi tuma. Ka a tumdi tima ka n suhu paligi, di tumdi nyɛhigi. N kpɛmina ni n ti yɛli yaa. Eh? Ʒiɛm wumda. Din dee yi niŋ ka sokam kpɛna kpe n yɛrila tuma ŋɔ ni nti bo o. Eh? Nyin bɔhim di lan yuli n-sabi ka deegi o namba ka chɛ ka di paai ma. A wumya? N wumya a ʒiɛm. A wum ni yɛli shɛm maa wuhi. Di zuɣu kpaŋ maa maŋa. Dini n-ku kpɛhi ma maa. Kpaŋ maa maŋa. Dini n-ku yihi ma niŋ maa. Onga. A ʒiya. Kpaŋsi ŋun yɛtɔɣa. A ʒiya n wumya. Aba maa a pun mi man yɛtɔɣa man yɛla bi to. To naa ni sɔŋ. Ami a ʒiya. A ʒiya. Ai na zuɣu a ni kpɛra maa ka di ŋmani a bi bahi ma. N chana m baagi loori ni. Ai di ka taali maa a ni tooi ku niŋli mobile money. A ʒiya. To di ŋuna. Nyam paɣa ninkurigu yɛltɔɣa. Ka daa gba shɛli n-tum. Ai, maa boss, di bi nya ma na, a niŋ ka o saai ka man ʒila kpe. A niri tum o tuma yaa. So, ma ka sa wai ko. No. Di man dina. Because I Check him, check him, check him. Yes. Zori. Ya. 500 Ghana cedi chaŋ ti ŋmɛ cheche. Zori. Ya ayina. Bɔra laɣiri. Yan bɔra 500 Ghana cedi ŋmɛ cheche. Yo yina la. Yan bɔra laɣiri. Afa. Dim sɔrɔ yima. Ya yima. Abu Eh? Abu Abu N ba su kɔmpini. Mr. Sharif. Alhaji bi mana. O daa pali m-bala. Subhanallah. Na ta. Dim sɔrɔ ko zani kpɛŋ. Tumba 500 Ghana cedis. Mr. Sharif. Mani. Zaŋ o kpɛ accountant sani. Ya ba za accountant maa be. Mama ni dim sɔrɔ. Mr. Sharif. Mani. Zaŋ o kpɛ accountant office. Ka yɛl o ni yɛli ni o sign check to. N'o ti mo million dama ya. Mani. Chaŋ ti yɛl o ti mo. Mr. Sharif. Manager. Oh, manager. In fact, you are too much. Mr. Sharif. Serious, you are too much. Now, so I'm going to show you. Manager, in fact, you are too much. Your man, you know, Manager, an tooi ti ti saha ka ti mi ni a tooi yira nti diri ka nyuri ŋɔ maa n niŋla ti ni maŋmaŋ lahiʒiba domin ti mi manager so ŋun daa beni maa ŋuna hali minti chɛɣu o bɛ ni ti a balli a mini o ti di fiila manager ka nyin tooi ti ti saha ka ti mi a niŋdi yɛlli kam yɛlimaŋli ti yɛn ni gbubi paɣa n-yiri ka tiŋa bee wula saha? A ni kuli yɛli maa di niŋdi ka a yɛli maa. Manager n-tiha ti bi mi ti ni yɛn puhi a ka pahi a shɛm. A lihi Mister Sharif ni yɛli maa n-tiha di manager kuri shɛba ban pun gari di bahi bandi manager Tawuni. Doo maa ŋun daa mali nimmihigu la yaɣi bee ŋun daa niŋdi ti shɛm. Even a ni nyɛ biɛɣu kana tuma ni o kpɛm gbuni la o nini ŋɔ ni. A ni nyɛ saha zaŋ ti kana ka ti ti niŋdi binshɛɣu ŋun daa karila saha ŋɔ maa zaa ŋun paɣa m-bala di zuɣu ti puhiya ka pahi ti bi mi kaman ti ni yɛn niŋ shɛm bee wula Atika? Atika! Atika! Mr. Mubarak. Yes. Lama n paɣaya pam. Lama zuɣu ka mo fiili tuma. Eh? Lala. Chɛm ka fiili tuma. A kpaŋa niŋ pam. A ni gbubi ti shɛm maa ti puhiya ka paɣaya. N yɛli yɛltɔɣa shɛli maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. Tuma shee ŋuna, di tu ka a nyɛ kpɛma tuma shee. Ban doli a nyaaŋa tumdi maa, di tu ni a kahigiri a maŋa n-niŋdi ba. Di bi tu ni a chɛ ka bɛ zɔra, ka chɛ bɛ yi zɔra, problem ni ti beni ka bɛ ku tooi yɛl a. Nyama. Ti ku chani ŋɔ mi bi kpuɣira. A'a. N kpahimla sokam hala ka na ku kpahimda. Yɛlimaŋli yi kpaŋdi yi maŋ pam tuma maa shee, yi bi zaŋ yi tuma diɛm. Di zuɣu di chami n yi lihiri ya, m malila suhupiɛlli ni yilima. Di zuɣu ni ku mali shɛli din pahiya ku nyɛmi, luɣ shɛli a ni dira, di bi tu ni a chɛ ka vinnyaɣili be a kɔbili ni zaŋ chaŋ nimpolo. Ka chɛ ni ka a diri ba yɛla bee ka lala. Di zuɣu ku kpaŋ ya yimaŋa. Yi pun kpaŋdi yimaŋ pam, to amaa m bɔrimi ni yi lahi kpaŋsi kpaŋmaŋ maa ka ti tuma maa ka di lahi chaŋ tooni. Zaa zaɣisigu din kul beni biɛlifu ka n gba yɛn zaŋ pahi ya m-bala. Hello? Hello? Yɛlima yɛlima n wumda. Din sɔrɔ ŋuni bɔŋɔ. What? A be Tamale ni? Bɛ a yɔhindi ma mi? Ya polo? Dim sɔri o, n kanna, n kanna pumpɔŋɔ, n kanna pumpɔŋɔ.